Aziya 2 tarík, 5 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. رواه الترمذي. Aziya 2 tarík, 5 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Ruáingga koum edde ar fura duniyar muúntu házir óiyi kessú zoruri hotá loiyóre, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foóila hotá óilde, fura duniyattú hotá yián buzíyore luwa foribó. Yián ki buli hoilé, Ruáingga koum ibá 75 bosór óite loiyóre zulúm hái háiyore aiyér de eggúa koum, mozlum koum. Zulúmore bordac gorí nofariyóre, Ruáinggar nojuwan ókkol loiyóre, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullaye nize baze mehénnot ar kurbani diyóre Arsar jamat ibár buniyadore kayem goijjé, Arsar jamat ibáre tuillé, alhamdulillah. Ar añí fura Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír, onora Arkan Ruáingga Salvation Armyre dilor sáte hémayot ar muhábbot gorí aiyódde yiánor uore Allah taala onoráre mozid aró toufik douk. Yar baade añí fura duniyare yián zanai didde, Arsar jamator mazé zeto házar faitar fouj ókkol asé, alhamdulillah, iín Ruáingga koumor maa baf ókkole ziíne zulúm háiye, e maa baf ókkole Arsar jamator mazé kurbani diyé dé, Arsar jamator mazé wokfo gorí diyé dé Ruáingga koumor azadilla buliyóre. Mor Ruáingga koum ókkol, Arsar jamat ibá sirif añárar amir, Amir Safar Abu Ammar Jununi hafizahullar jamat no, ibá sirif komandar Ustad Khaledor jamat no, ibá sirif Cék Burhánor jamat no, ibá fura Ruáingga koumor koumi jamat, koumi inkelab, koumi tahrik, zibár moksód óilde ki Ruáingga koumore zulúmottú neelon, Mogbagi terrorist er hélaf larái goríyore Arkanor zominor girós banai don. Alhamdulillah, Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé házar házar fouj ókkol Allah pake muháiya gorí diyé, ziíne niki Ruáingga koumolla buliyóre, Ruáingga koumor azadilla buliyóre mehénnot gorí fare dé, hé duún, alhamdulillah, kabel kabel hár tobkar fouj ókkol, hár tobkar manúic ókkol Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé Allah taala muháiya gorí diyé, alhamdulillah. Añárattú duniyar honó hóraf jamator zorurot nái, Arkan Ruáingga Salvation Armyttú. Alhamdulillah, Arkanor zominor bútore zaga zaga larái jari asé de yián. Ar Allah subhanahu wa taala Romzanor mazé dua, e Romzanor mazé Mogbagi terrorist ere mariyóre gonaim sóho Allah subhanahu wa taala azim kamiyabi gorái de yián fura duniyai dekké. Etolla añí fura duniyare yián zanai didde, Arsar jamat zibá asé, ibáttun duniyar hóraf jamator maincór honó zorurot nái. Ar endilla Bangladecór hóraf jamator maincór honó zorurot nái. Ar Arsar jamat ibá honó hóraf jamat loiyóre Arsar jamat ibáye taallukat no raké, rabeta no raké. Añí fura duniyare sáf goríyore añí zanai didde. Yar baade añí fura duniyare yiáno zanai dir, Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumor bútotti kessú manúic Bangladecór mazé foicá estemal goríyore, Mogbagi terrorist e loiyóre, er icára loiyóre, Arkan Ruáingga Salvation Armyre dhoilla bodhoilla goríyore elzam ókkol lagar. Zetará elzam ókkol lagor, aijja noiya goríyore lagor de no, Arkan Ruáingga Salvation Army ibá dhoilla bodhoilla guruf ókkol loiyóre taallukat asé buli hoiyóre elzam ókkol lagor. Tuáñra iínor mazé honó hálotor mazé kamiyab no óiba. Tuáñra Arsare hóraf goríbolla buliyóre vidiyo ókkol banaiyóre dór, ar endilla voice clip ókkol banaiyóre dór, ar endilla tuáñra pejor mazé dhoilla bodhoilla lekáleki ókkol gorór, ar endilla social midiyar mazé bairal gorór. Inor mazé tuáñra honó hálotor mazé kamiyab noóiba. Ar tuáñra yiáno buzí loiyó, iín loiyóre añáráttu honó hálotor mazé zorra borabor dó forók noforibó, incáallah, bitoufiqillahi azza wa jalla. Yar baade aññí fura duniyaré yiáno saf goríyore aññí zanai didde, añára Ruáingga koumoré Arkanor zominor bútore zaga zaga fúrai féledde, ibá óilde honnúa buli hoilé WY tablet códori gorédde, AA terrorist group, ibáye Ruáingga koumoré hótom gorí féledde, Arkanor zominor mazé dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal goríyore. Ar thaim ibár mazé Mog bagi terrorist AA Bangladecót ar rifuzi kemor tablet códor ókkolore firi báfe lain gorí diyóre, kemor mazé haçahaçi, maramari, dhomki de humki la buliyóre mouka gorí dedde, iín gorí dedde hone buli hoilé Mog bagi terrorist AA, kiyólla buli hoilé kemor amonore, Ruáingga koumor amonore borbad gorí felaibólla buliyóre. Yar baade aññí Bangladecór prodán montiri jonab Tarikur Rahmanor becá becí cúkuriya ada gorír, ar endilla Bangladecór zedún dipart ókkol asé, aññí beggúnor cúkuriya ada gorír, ar Bangladecór sórkare Ruáingga koumor amonor de cántilla buliyóre kemor mazé tablet códori gorá, zulum gorá, gulaguli gorá, endilla kúnakuni gorá, ar Bangladecór sórkaror hélaf ham ókkolore onora rukíbolla buliyóre Bangladecór sórkare ze mehénnot kucíc ar goríyore zar, yiánor uore añárar ARSAr torfótti tehe dilor sáñte becá becí cúkuriya, alhamdulillah. Ar fura Ruáingga koumottúno dua gorá foribó, ar e Bangladecór sórkarore mehénnot yiánor mazé saksesful goríbolla ar kamiyab goríbolla buliyóre. Yar baade aññí Ruáingga koumor bútotti, Ruáingga koumor mustakbilolla, Ruáingga koumor amonolla, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar endilla Ruáingga koumor sóhi siyasot goródde yut ókkol, onorar aññí becá becí cúkuriya gorír. Hon hotár uore buli hoilé, yar age Arkanor bútore Mog bagi terrorist AA Ruáingga maa boin ókkolore mari félai baade, mari félai de yiánor uore dolil wagaira, subut wagaira táki baade yó onora yut ókkole endilla ek awazor mazé zulumor awaz tuli no faro, yá zendilla onora tuliyóre faror, yiánor uore onorar becá becí cúkuriya, alhamdulillah. Ar Ruáingga koumore ziín niki zulum goijjé, onora iínore, onorattu iínore honó hálotor mazé no fara foribó. Ar zulumor hélaf onorattu hámica duniyar muúntu awaz tulat táka foribó, taáke honíkkaye Ruáingga koumore zulum goríyore basiyóre táki no fare fán. Aññí akérotti fura Ruáingga koum loiyóre muhátib, Ruáingga koumor bútore dhoilla bodhoilla nam loiyóre zedún niki hátiyar dóijje de guruf ókkol asó, ar endilla duniyar zaga zaga zedún niki siyasot goróiya lidar ókkol, noya noya juwan ókkol ar yut ókkol asó, añára onora beggúnor moksod zodi ekkán ódde ói gile, yián ki buli hoilé, Ruáingga koumor azadi, Ruáingga koumor amonor de cánti, beggúnor moksod añára onorar ek dhoilla ói zodi gile, añára beggúnottu miliyóre ham gorá foribó. Ar ziín niki Ruáingga koumor bútore hátiyar dóijje de dhoilla bodhoilla nam loiyóre guruf ókkol asó, onoráttu Arkanor zominor mazé aiyóre ham gorá foribó. Zendilla niki Arkan Ruáingga Salvation Armye Arkanor zominor mazé duk hocto mehénnot goríyore ham gorí zar. Ar ziín niki dec bidecor mazé siyasot goródde báiyain ókkol asó, lidar ókkol asó, yut ókkol asó, onoráttuno afosor mocuwara loiyóre, ettefaki mocuwara loiyóre, onoráttu ham goríyore za foribó. Etolla aññí akérotti ziín niki hátiyar dóijje de guruf ókkol asó, onora Arkanor zominor mazé aiyó, aññí onoráre dawot didde. Onora, incáallah, onoráre añáráttu zeddúr rehbori gorá fore, zeddúr taawun gorá fore, onoráre goríyore zaiyum. Ar ziín niki siyasot goróiya lidar ókkol, yut ókkol, nojuwan ókkol asó, onoráre dawot didde, onorá yó miliyóre ham goró. Miliyóre ham goródde ói gile, incáallah, Ruáingga koum ibáye ankorib azadi faibó, Allah taala kamiyab goríbo. Aññí eddúr loi nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.